Үүмүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сытаабата суох бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Мин бүгүн Васильевтар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттыы кэллим. Үтүө күнүнэн Айталина, үтүө күнүнэн Алексей. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу эһиги наһаа үчүгэй чааһынай дьиэ туттубут эбиккит. Үгүс ыалгаттан бэйэҕит сүбэ-ама буолаҕыт дии. Бэйэҕит блогтааххыт. Онтон бүгүн дьэ тугу кэпсиигитий, тугу сүбэлиигитий? Так, чөттөн биһиги бу сразу таһырдьыттан сразу гаражпытын кэпсиэхтин баҕарабыт. Гаражпыт хатта даҕастаах. Емкостьпыт үс кубтаах сразу бу онно бар барыта. Котелбут, дьиэбит отоплениета гаражтан барар. Ол көрөргө курдук теплотрассабыт ытар. Септик, септик гараж таһыгар. Бу фундамена ленточный диэн буолар да? Ити монолитный плита диэн буолар. Онно ол онно сразу ол септикпыт барар. Итинник эмиэ толкуйдаабыппыт, оччоҕуна фекалка кэллэҕинэ дьиэ Дьиэ албор таһааттан хараазылар, дьиэ иһигэр албор иһэр киирбэккэ. Оннук диэн көрбүтүм аһаа, хиэнэ табыгастаах баҕайы диэн мин холобура. Эрдэттэн толкуйдуохха наада. Сорохтор толкуйдаабакка хааллар эбит, бүтүһүгэр ол септиктэрэ учаастак ортотугар им буолан хаалар. Онно көрөргүт курдук бу теплотрассабыт кыракый, гараж уонна дьиэ икки ардытыгар икки аҥаар миэтэрэ. Онно оттон котельнайбыт гаражка тоҕой били дьиэҕэ тухта улахан тыас буолбатын гына. Насос Насос тыаһаатаҕын улахан баады киһиллэр дии, ол иһин таһыгар гаражка буолар эмиэ табыгастаах. Уонна оттон дьиэҕэ эмиэ площадь ылыата буоллаҕа дии. Вот ол иһин дьиэбитигэр инник тухтаҕына площадьпыт мээнэ барбатаҕа диэхпитин баҕарабыт. Ото бу дьиэҕитин көрүөххэ биир этээстээх эбит. Хаста хастаах диэтигитий? Дьиэбит 12 аҥаар да 13-тээх, биир этээстээх, профилированный брус. Бу фундамена монолитная плита, полностью плита, онно теплый пол. Кухняҕа турар. Дьиэбит биир этээстээх, элбэх баай киһи икки этээстээх диэханааччы, бу второй светин көрөн. Вот, ааспыт сылга сайын короба тутуллан бүппүтэ. Уонна бу сайын бу краскалаабыппыт. Кроющий краска диэн буолар. Вот, бу дьүһүнүн эмиэ бэйэбит талбыппыт. Наһаа үчүгэй дьүһүннээх Аха, хадыр аманак освежающий диэх хоһотто наһаа сырдык, наһаа хараҥа буолбатах. Онно та акцентнан диэн бу крыша курдук дьүһүннээх графит наличник кына краскалаабыппыт. Төһөр краскалаабыккытый? Бу манна дьабаҕас профессионалларга хайаабыппыт. Начаас кэлэн краскалаабыттара. Начаас кэлэн краскалаабыттара. Арай ардах мэһэйдээбэтэх буоллар. Ардах мэһэйдээх. Ол сайатын ылан көрдөххүнэ икки күн иһигэр, икки аҥаар күн иһинэн бүтэрбиттэрэ диэбит. Полный күн. Хас хос хоппуттарый? Икки хос. Икки хос. Ол иннинэ обязательно грунтовка. Дьигинэ оттон олох быраабыланан өссө шлифуйданыахтаах. Оччоҕуна краска быдан үчүгдүк иһирдьэ киирэр и защитата күүһүрэр. Онтон биһи шлифовкалаабатахпыт, той оттон сыана дьиэбит улахан буолан, барыта сыана буолар диэбит курдук. Ол иһин бу маннык кроющие талбыппыт. Дьигинэ шлифовкалаатахха, били лессирующая красканы талыахха сөп, мас структуратын көрдөрөр. Это биһи бу маннык буолбутун сөбүлээтибит. Онна салгыы таһырдьа инник открытай верандалаахпыт. Верандабыт 16 квадрат, эмиэ ситэтэ суох, ситэриэхтээхпит. Онтон муостата бу курдук эмаль красканан краскаланан турар. Эмиэ үчүгэй хаачыстыбалаах кыһыны бэккэ туораабыта. Оттон дьиэбит киирээтигэр киһи хараҕыгар быраҕыллар ааммыт буолар. Ураты ааннаах эбиккит Ааммыт хамы күлүүлээҕэ диэн учаастакпытын ылаат даҕаны сразу сакаастаабыппыт. Дьиэбит суох тардаана, фундамеммыт да хуоҕардаана. Ити мечтаабыт этэ. На заказ аан оттон маастарбыт аата Никасон диэн элбэх киһи билэр буолуохтаах. Уочарада ынырык биһи за год хакастаабыппыт. Оттон дьүһүнүн эмиэ бээҕэ Курукаттан эмиэ көрөр дибитте. Бу оннук дьиэбит аанным киһи диэн мечтайда мечтайда. Бастаан ааны оччоҕуна баҕа санаа оҥостубут эбиккит. Бээтин сыанатыгар эппиэттиир, кыһыны туораата, ханан да ханан да үрбэт, ханан да кырыарбатаҕа. Биһи оттон ол тимир аан туһунан толкуйдаабатахпыт даҕаны. Билигин үксүн ото тимир аан туруораллар игин дии. Тимир аан туруораллар, оттон били мас ааны били боростой байдыханыыллар, наар биир буолар диэн бу маннык эмиэ красивый буолуон сөп. Верандабыт 16 квадрат буолар, бэйэбит бу маннык открытай баҕарбыппыт, ситэтэ суох, итиннэ өссө барыта оҥоһуллуохтаах. Потологун эмиэ оҥоруохтаахпыт. Бу крышабыт үрдүк баҕайы, ол иһин ото элбэх мас барар. Аныскы сайын оҥорукпут. Чааһынай дьиэ үлэтэ хаһан да бүппэт дииллэр, кырдьык оннук. Ол иһин барыта өссө салҕыы бара турар, барытын өссө тупсаран иһиэхпит. Уонна бу манна ото былааҥҥа баар улахан остуол, манна үчүгэй баайдык сайыны быһа туох кириэһилэ турбута. Онно ол аттыбытыгар үчүгэй баайа ойуур баар. Ону көрө-көрө киһи сынньанна. Сайынын үчүгэй баайы буолуо дии. Ото бэйэҕит бу иннинэ ханна олоро сылдьыбыккытый? Бэйэбит бу иннинэ Намҥа олорбуппут. Намҥа эмиэ снимайдан олорбуппут. Намҥа снимайдан. Оччону бу дьиэҕитин программанан туттубуккут да? Аха, дальневосточная программанан өссө ол хаана без подтверждения дохода диэн баар этэ. Онон ылбыппыт, онно самострой. То есть хаччыбыт биһиэхэ напрямую түһэр. Онтон бу дьиэбитин товарыспыт туппута дии. Товарыспыт еще баатик проекты бэйэбит кэпсэтэммит айааммыт хаста даҕаны уларыта уларыта барбат да. Үчүгэй баайдык туттан, били чугас киһибит туппута эмиэ үчүгэй баҕайы, оны кыһаллан аххан, онтукайбыт өссө мээнэ товарыс уппута хавайбабытыгар свидетель этэ. Ол иһин наар курутун махтана сылдьабыт. Чэ онно салҕыы дьиэбит иһигэр киириэххэйин, көрдөрүөхпүт барытын. Билигин дьэ бу Айталиналаах дьиэлэрин иһигэр киирдибит уонна бу дьиэ планировкатын, ис өттүн сыыйа-баайы кэпсиэҕэ. Бу киирэн турабыт биһи прихожай зонаҕа. Прихожай зонаҕа биһи наһаа элбэх ыскаап иһин баҕарбатахпыт. Бу курдук бэйэтэ 5 квадрат. Уонна бу киирээтин кытта гардеробнай бар, то есть именно төрөппүттэр гардеробнайдара. Бу курдук манна өр баҕайы толкуйдаабыппыт хайдах перегородкалаах буоларын. Наһаа пространствоны аччаппатын гына бу курдук үчүгэй баай раздвижной оҥорбуппут. Салгыннаах буолар буоллаҕа дии, маннык курдары көстөр да көстүбэт курдук буолла Аччатан биспэт. Ол иһин үчүгэй баҕайы. Гардеробнайбыт бэйэтэ түөрт аҥаар квадрат. Мин көрдөхпүнэ размера олох как раз. Таҥаспыт батыы уоҕа диэн анааппыт олох бу көрөргүт курдук хороҕо пустой турар. Ол иһин бу маннык размер табыгастаах эбит. Сөптөөх эбит диэн баһаардыгыт. Уонна таха кааска оҥоттордоххут бу ыскаап. Ыскааба уонна бу туга эмиэ на заказ. Төһө буолар эбитий холобур орто сыананы ылан көрдөххө? Орто сыана гардеробнай иһдьээҥҥи өттө 110 курдук буолбута, бу мантыкайа 75 курдук буолбута. Оттон барыта размерыттан тутулуктаах. Уонна то бу кирээтин кытта көрөргүт курдук потолокпут арыы стандартаар үрдүк, стандарт 2,6 2,7 буллаана, биһиэнэ 2 метр 95. Ол эмиэ дьиэни халгыннаах оҥорор. То биһи хаамай баҕа ханаабыт дьиэбит халгыннаах, маннык кирээтин кытта просторнай буоларын баҕарбыппыт, оннуттан онтукайбыт табылынна диэхпитин баҕарабыт. Эт ис өттүгэр киириэххэ, салгыы баран иһиэххэ. Манна киирдэхпитинэ биһиги бу арый даҕаны киэҥ туох диэн буоларый? Бу оттон дьигинэ холл диэххэ гостиная холл. Бу маннык диэн толкуйдаабыппыт туойдарга манна улахан бырааһынньык киин оҥорорго улахан уһун остуол туруоруохха сөп Оны киэҥ-куоҥ оҕолор иин онньуулларыгар Бу залбытыгар хаамый оттон изюминкабыт диэн второй свет буолар. Второй светпыт особенноһа диэн ага, мансардный буолбатах, обычный потолок уһуна хас этэй? 4 метр. 4 метр. 4 метр аҕоһун. Онна О халгыннаах ди киирдэххэ киһи киэҥник тыынар, үрдүгэ инчүй баҕайы эбит уонна сырдык даҕаны буолара буолуобут да хараҥа оҕус дойдубутугар эрдэ хараҥарар дойдуга били арый даҕаны сырдык буолар эмиэ үчүгэй буоллаа дии. Аха, онно бу кэнники бары бу панорамный түннүк оҥоттороллор дии. Биһи оттон эмиэ онум сыыран оҥотторбуппут, онтукайбыт эмиэ нюанстардаах эбит. Бу биһиэнэ икки аҥаар метрэ, онтон уһуна 2 метрэ. Ити аллара үс атын-атын түннүк турар, биир цельный түннүк буолбатах, инник гыналлар эбит. Арыллыбат да? Арыллыбат. Биһи бэйэбит арыллыбат гыммыппыт. Билиһин бир дьиэ хамсыыр иин буллаҕа дии. Аны иччилахан түннүккэ хоччото хоох булуо диэммит итинник талбыппыт. Ото хайдах сууйаҕытый? Оттон алларааттан та сууйарга чэпчэки, оттон үөһээттүн туох лесаласса-ласса хуйарбыппыт. Оттон билигин оттон араас уһуйар роботтар им бааллар, оннук ото ылыахха наада дьигинэ. Уонна бу биир өттүтүгэр киирдэхпитинэ кухнябыт, уонна сразу столовая зона диэн буолар. Кухнябыт сүрбэ 2 квадрат. Оттон бу кухнябыт бүтэн турар диэххэ сөп. Баҕар эбии остров эбиэхпит. Баҕарбыппыт курдук улахан остуол уонна бу маннык дизайнаабыппыт. Бу түннүгэ эмиэ улахан түннүк. Ол туох курдук. Оннук эбитти. Аха. Дьиэбит түннүгэ барыта улахан диэхпин баҕарабын стандартааҕар. Онтон кыһын хайдах эбитий улахан түннүк? Аты биһи бу ааспыт сылга баччаларга дьиэбитигэр киирбиппит. Мин санаабар оттон улахан түннүк оҥорор буоллаххына обязательно теплые полы бар буолуохтаах. Син биир Муостата сып-сылаас дии. Ага. Син биир улахан түннүк это теплопотеря буоллаҕа дии. Ону иһин биир восполняйдыахха наада диэммит. Дьиэбит бүтүннүү барыта теплый поллаах. Оттон бастакы ыһылбыт буолан төһөбүлээтибит, дьиэбит сылаас. Ол иһин теплый пол диэн олох дьахай наада эбит биһиэхэ. Устна бу саха сиригэр Ол иһин бу улахан түннүктэртэн били улахан тымныы диэн олох хайаабатыбыт. Куттаммыппыт, конечно, бачча улахан түннүктэргэ. Вот, онтон бу кухнябыт, кухонный гарнитурбут заказной буолбатах, модульный диэн. Модульный диэн ичо бааманык туспа скаптар атланаллар, ону бэҕэ дизайнынан оҥоттороҕут. Өссө биир нюанс бар, бу маннык үһүс ыскааптаах кухня 2 метр 70 буолар. Ону хорохтор билбэттэр эбит, уонна били потолоктара кылгас планник табыллыбат. Ол иһин тутта илик дьоҥҥо маннык үс этээстээх, это үс ыскааптааҕа баара буоллаххытына потолоккут 2 метр аҕыоҕун буолуон наада. Вот. Уонна истиэнэтин бу көрдөххө барытын бүрүйбүт эбиккитти. Аха, истиэнэтин киирэн баран сразу барытын бэйэм краскалаабытым. Тэ дьигинэ хорохто краскалаабахха олороллор дии. Биһи бэйэбит хадер краскалыахпытын баарбыппыт, буруспут уже саһаран барбыта. Ону хадера бу маннык хаҥа били саҥа брус сырдык буолар дии. Оннук буоларын баарбыппыт. Тунна сөбүлээтибит. Доҕотторбут кэлэн көмөлөһөн, аймахтарбыт манна чуобайды күлэ-үөрэ дьан кырааскалаабыппыт. Оттон кухнябытын хөбүлээтибит ахаан размерин биһиэхэ как раз мантан кыра эбит буоллар, оттон биһи маннык улаханы баҕарбыппыт, ол иһин олох хөбүлүүбүт ахан. Онтон бу залбытыгар мечтаабыт улахан диван үс аҥаар метрэлээх. Маннык улахан диваны булар эмиэ ыарахаттардаах эбит. Манна бириэмэ бөҕөтүн атаарабыт, астынабыт ахан. Улахан дьиэ кэргэнинэн доҕотторгут даҕаны, дьоҥҥут да кэллэҕинэ бары түмсэн олорор буоллаххыт дии. Уонна оттон киирбиппит биир эрэ сыл буолар, ол иһин дьиэбит ото хитэтэ суох, өссө биллэн иһиэ. Кыра-кыралаан эбиллэн иһэр. Ото бу улахан түннүккэ дьэ түүл ыйаабыккыт төһө эрэйдээҕитэй маннык түүл уопсайынан били быстах-быстах атыылыыллар батта. Аха. Ону иһи хантан булбуккутуй? Ону ити ортотугар шовтаах, онтукайы биллибэт буолар эбит. Эргитэн биһэллэр. Туруору буллаҕа диччоҕун устатынан. Аха, ону кэргитэн биһэллэр, ону көстүбэт буолар эбит. Оны сууйарга-хоторго төһөттөн элбэх бириэмэни эрэйэрий? Оттон инньэ дьигинэ туох ылыахха наада электрокарниз. Аха, били түһэригэр хайыырын кына ди. Түстэ даҕаны ылан боростуойдук устан биһэрин кына. А так эмиэ табаарыстарбыт кэлэннэр иирбиппит ди. Эмиэ лесалассан. Эмиэ лесанан Манна бу көрөргө курдук улахан били ыйааһынаах штора суох. Били эмиэ воздушнаһым сүппэтин гына диэн. Бэйэм дизайнер им буолбатахпын хайдах чувствуйдуурбунан оҥоробун. Вот, ол иһин ити түннүкпүтүгэр блокаут рулоннай шторалар тураллар. Сайын, конечно, ити, ити, ага, улахан түннүк аата улахан түннүк. Биһи ону билэр этибит, син биир итийиэ диэн. Онтон бу аныскы сайын кондиционер ылыахтаахпыт. А так наһааннык олох итии буолбатах этэ. Вот. Сөп. Аны билигин дьэ санузел туһунан кэпсиэххэ, чааһынай дьиэҕэ кырдьык бу суунар сир сүрүн оруолу ылар буоллаҕа дии. Тугу сүбэлиэххитин сөбүй, нигин билигин киирэн көрүөхпүт. Так, дьэ бу туохпут санузелбыт бэйэбит баҕарбытын курдук икки раковиналаах оҥорбуппут. Бу сантехникатын бэйэм таппытым. Бу раковинаҕа көрөрбүт курдук столешница бүтүөр турар. Онон эмиэ арый кырыһабай курдук диэммит. Манна өссө биир изюминката диэн бу аллараатта эмиэ модульный кухня кэлэр. Бу бу кухонный кэнэ турар. Оннук экономиялаабыппыт, оннук эмиэ гыныахха сөп. Обычный кухня ыскааптара. Бииргэ атластаххыт дьылаата. Оччотугар хаччыгытыгар Ону бэйэбит эмиэ муостатын бэйэбит плиткалаабыппыт. Ээ, көрүҥ эрэ бу. Бэйэбит интэриэһинэй баяны буламмыт. Бу тутаахтарын эмиэ бу алларааҥы курдукка майгынатаммыт. Кыра-кыралаан барытын. Барытын бастакыбытын кынабыт, хаһан даҕаны опытпыт суоҕа, бастакы дьиэбит буолан. Онно бу YouTube да баар буолан. Бэйэбит сантехник, бэйэбит сантехник, бэйэбит плиточник диэбит. Бу истиэнэтин краскалаабыт эбиккитти? Аха, бу акцентная стена болар. Ити плиткабытыгар майгыннатан диэбит курдук. Голубой мас, онно бу дьүһүн сыстарын кына. Ээ, дьэ көрүөххэ эрэ бу. Аха, плитка сыһар бу эбиккитти бу. Тан бастаан душевой кабинкалар гынан бараммыт эже ванна ылабыт диэн буолбута. Били кыра оҕолордоох Кыра оҕолордоох. Бу плиткабытын эмиэ бэйэбит илиппит. Уонна плавающий каркаска турар. Онон усадкалаатаҕына кини хамсыахтаах. Бу плитка эмиэ на заказ, испанскай плитка, көрөөт даҕаны сөбүлээбиппит. Кыракый уонна били арыы көрдөххө неровный курдук. Бэйэтэ специальный Онно күн уота интиктаҕын оннук үчүгэй переливайся гынар. Отон хайдах табыллыбытын сөбүлээбиппит. Бу сантехникабытын иэн Валберистан ылбыппыт. Оннук быдан оттон чэпчэки кыра-кыралаан инник экономиялаан эбии тугураатын ылабыт диэбит. Төһө кубтааҕый тохкут емкоскыт? Емкость үс кубтаах. Ону уубут онтон еще батык тиийэр. Үс хас? Икки аҥаар үс неделя. Икки аҥаар үс неделя курдукка. Тиийэр дии. Бу Чо санузел бу өссө кырдык ситите хоох бу онно стиралкаҕа онон өссө шкафа кастаан бу сушилка виһата хоҕустахыхта. Ото кыра кыралаан буоллаҕа дии. Онно бу туалеппыт инсталляция бу салгыҥҥа турар эмиэ кыратык бүтэлик. Оны өссө эмиэ плиткалаан биэриэхтээхпит. Чон шөй байтыгыттан буолуохтаах. Үлэлиир им буоламмыт киэһэ кэлэн оҥоробут, ону оҕолордоох им буолан биир барта арый бытаан оҕус. Онно сылы быһа инник киэһэ үлэлээн кырдык ылайаҕын. Олин кыра кыралаан оттон барыта табыллан эрэр, көрө-көрө үөрэбит аха. Аны билигин хостору көрүөххэ. Чэ билигин бу хоско киириэхпит. Бу төрөппүт эһии хоскут буоллаҕа дии. Аха, бу төрөппүттэр хосторо 18 квадрат буолар. Бу көрөргүт курдук манна ыскааба инһоох, маҕан били гардеробнай көрдөрбүппүттии таҥаспытын Туспа турар. Аха, туспа турар. Бу ороммут из массива сосны, эмиэ на заказ бэйэбит дизайммытынан оҥотторбуппут. Уонна бу истиэнэбит эмиэ саһарбыт ахан этэ. Кроющий красканан краскалаабыппыт. Түргэн баайдык саһарар эбит Аха, түргэн баайдык саһарар. Онна бу бэйэбит дьүһүнүн талан, үс тыһыынча дьүһүнтэн талар ыарахаттардаах оҕус. Отон хөбүлээтибит, хадера маннык бежевато серый курдук. Онна оттон бу мин зонам буолар. Бу хоспут оттон почти бүтэн турар диэххэ сөп. Манна сиэркилэ, тумбочкалар ылыллыахтарын наада. Хаамай үчүгэй эрэ хаалбыт Аха. Онно бу штораны эмиэ бэйэм дизайннаабытым. Маннык хадер эмиэ воздушнай, рюшалардаах им баҕарбыппыт. Ото күн уотуттан хаххалыырга эмиэ рулоннай шторалаах. Онна бу курдук диваннаахпыт, манна кинигэ ыйын ааҕарга. Бу Оҕолор да киирэн сыталлара буолуо. Сытан бөҕө. Бу күрэхтэһиигэ кыайбыппыт, ол иһин оттон хоспутугар турар. Уонна оттон биир сүбэ этиэхпин баҕарабын. Бу мастарбыт, брустарбыт маннык хайдыылаах буолаллар дии. Бөссө кыралар, ол оннук улахаттар. Ону бу маннык кроющий красканан краскалыырга еще байды герметиктаан биһэбит. Ага, герметик үрдүнэн краска еще байды хытар. То есть краска дьүһүнүн отун ылар буоллаа герметик. Бу маннык разница олох көстөр. Ага, итиннэ герметигин бүтэн хаалбыта. Онно биир особенность сразу краскалыргар аннык кыныахпын сөп диэн буолбатах. Билигин эмиэ спокойно герметиктаан баран хаппытын кэннэ үрдүтүнэн краскалаан биһэҕит. Ага. Вот, элбэх киһини ыытааччы. Сөп. Олох көбүс көнө ыраахтан көрдөххө. Чугастан көрдөххө. Мас курдук буолар эбит. Чугастан көрдөххө, конечно, биллэр. Ыраахтан уже олох совсем другой эффект курдук. Салгыы оҕолор хосторо биһи икки оҕолоохпут, кыыс уол, кыыспыт хоһо 12 квадрат, арыы кыра буолар. Оттон бэйэтин соҕотох оҕоҕо как раз тиһаныыбыт. Кыыспыт биэстээх, билигин олох розовый мир буола сылдьар. Бу кини хоһун аҥаара бу маннык лессирующий красканнан краскаламмыта. Лессирующий диэн ол мас руһуйа көстөр. Онтон биир өттө бу маннык яркай розовый. Бу манна эмиэ бу герметиктаах. Онна маннык өссө сүбэ бар. Обычно били киһи дьиэтигэр киирэн баран хайыыр диэн краскалаан барар. Онно бу маннык кабеллэр мэһэйдииллэр. Мэһэйдииллэр. Ону бу маннык гынаҕыт. Бу манна уже оҥоһуллан турар. Бу. Элбэх билигин мас дьиэҕэ сыһыаран кэбиһэллэр диэбит да. Аха. Аны бу самарияны ылабыт краскалыырбытыгар. Ачаа маны кистебит үчүгэй батар. Стыга суох буолар. Онтон аллараа өттүн бу маннык эмиэ онно бу розетканы тыар краскалыырга бу маны просто самарестан ылан биһэбит. Ол иһин бу үчүгэй бу без стыка көрөҕүт. Онтон бүтэн бараҥыт маны төптөрү самарестан биһэхт. Инник өссө биир сүбэ бар. Оннуттан яркай краска талах куттанаман диэхпин баҕарабын. Мас дьиэ ол иһин спокойно биле шлифовкалыын, онно кэнники атын красканан краскалыахха сөп. Бу холбутугар, залбытыгар уонна кухняҕа лессирующий краска диэн буолар. Лессирующий краскаҕа эмиэ бу маннык герметиктыахха сөп. Герметик араас дьүһүнэ баар. Инньэ дьүһүҥүтүгэр талларан диэбит курдук. Вот. Уонна профилированный бурус син биир хамсыыр, олох хамсаабат дииллэр диэн. Бу маннык хамсыыр, маны түгэнники үрдүтүнэн краскалаан биэрэҕит. Вот, хин биир усадкалыыр. Лессирующий диэн улаата хайдах красканы? Сорох дьоннор билбэттэрэ буолуо. Лессирующий диэн бу мас структурата көстөр. Эмиэ араас дьүһүнэ бар, бу биһиэнэ леное полотно диэн сөп. Онно эмиэ бэйэтэ нюанстаах. Бурус саҕаланыытыттан бүтэһигэр дылы олох маннык тохтообоххо краскалыахха наада. Аҥаарыгар тиийэн баран иин ханна да баран хаалбаххын. Ой. Тоҕо диэтэрҕэ кистэн суола хаалан хаалар. Уонна олох үчүгэй кистэннэн туттуохха наада, именно бу лессирующайга особенно бу курдук кистэ холлара хаалан хаалаллар. Мин бастаан билбэт этим, көрөөт бу маннык полоска курдуктар. Хаалан хаалаллар, үчүгэй кистэҕэ итинник хаалбат. Оттон краска атылыыр маҕаһыыннар билэллэр сразу ханнык Сүбэлиэхтэрин сүбэлиэхтэрэ. Вот ол иһин кистэҕэ экономиканаман Онно инник нюанстары тутуһуохха наада. Төһө элбэх киистэни дьэ туһанныҥ? Үчүгэй сыаналаах киистэни ыллаххына сууйа-сууйа дьэ сылдьаҕын. Оннук бастаан сыаналаах паа дии санаабытым, онтукайын бүтэһигэр иһин биир быдаҥ экономичный буолан таххар эбит. Салҕыы уол хоһугар киириэххэ. Салҕыы уолбут хоһо. Бу уолбут улахан оруолу оҥорбута диэххэ сөп. Бу биһи Намҥа олорбуппут дии. Ону кини оскуолаҕа киириэн наада буолан ыксаан ахай бутуттан киирбиппит, куоракка киирбитэ. Бу хаамай бүтэһик хос дьэ оҥоһулла сылдьар, кырааска үлэтэ иһин чугаһаата диэххэ сөп. Бу хос эмиэ биһи төрөппүттэрбит төрөппүттэр хосторун курдук размердаах 18 квадрат. Манна эбии өссө диван уурукпутун баҕарабыт. Эбээлэрбит, эһээлэрбит иһин хоно кэллэхтэринэ диэбит курдук көрөргүт курдук киэҥ-куоҥ. Бу дьүһүнүн эмиэ уолбут бэйэтэ талбыта. Бу маннык яркайы баҕарабын диэн, баҕар мас курдук баҕарара буолуо диэммит. Оттон ол иһин бу биир өттө акцентная стена, шведская стенка. Краскалыы дьэрэбиккин дии. Ага, краскалыы дьабын. Бу маны оҕо оттон уол оҕоҕо наһаа наада буоллаа дии. Ага, кыыспыт эмиэ онно не тахсар. Онно аты бу биир өттө арый сырдык, голубовато-серый. Онно бу муостабыт бу манна, онно гардеробнайга ковролин диэн буолар сөп. Уурарга олох боростуой, аллараатта резиновай им буолан клейдээбэххин просто көбүөр курдук тэлгээн биһэҕин. Онно эмиэ инньэ сүбэм диэн кыракый ворстааҕылыхха наада. Эмиэ ыллахана били, конечно, был иммуннустар. Онтон манныгы мин обычный били билиҥҥи популярный пылесостар бааллар дии. Оннугунан сууйа тарыы сылдьабын. Бастаан вот эти гардеробнайбытыгар боруобаҕа ылбыппыт. Алта ый онно турда, еще байдык суйарга-хоторго үчүгэй эбит диэммит бу биир ыйанара түтүөр аны уолбут хоһугар ылбыппыт. Оҕоҕут да сылаас, муостата сылаас буолар үчүгэй буоллаҕа дии. Үчүгэй бөҕө. Уонна отто барыта световой гамматынан эмиэ бассар курдук. Вот. Айталина Алексей дьиэҕитигэр киллэрэн бу алаһа дьиэҕит туһунан кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтал буоллун, өссө даҕаны тупса турдун. Эһиэхэ эмиэ улахан махтал. Уонна оттон көрөөччүлэргэ баҕарыахпыт этэ, баҕа санааҕыт туоллун, ким эмиэ маннык дьиэ туттуон иһин баҕарар буллаҕына, обязательно табыллыаҕа. Биһи эмиэ өр баҕайы мечтайдаабыппыт, ол иннинэ 12 дьиэ арендалаан, 10 сылы быһа арендалаан, бу бастакы дьиэбит буолар. Ол иһин, оттон иһин биир киһи баҕа санаата туолар, элбэҕи үлэлиэххэ наада, уонна оттон мечтайдыыры эмиэ умнумуохха наада диэн курдук. Күндү көрөөччүлэр биһини кытта бу бириэмэҕэ бииргэ буолбуккутуна эһиэхэ махтанабыт уонна кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри диэн этэбит.